Padohal kito lah mandapek dari guru awak, sajak mulo awak mulai tahu deh sampai kini, satiok ka manga juo tetap mambaco bismillah. Ka makan bismillah awak. Ka minun lai. Ka bacakak, ka bagunjiang lai pakai bismillah. Awak takana mampagunjiang Pak Wali. Ha. Kama lah Pak Wali kini, lai lah tajua oto e ko lah. Ha. Ko misalnyo Pak Wali oto, atau nyo pakai somel ko. Tapi ujuang-ujuang e beko, tu ka bagunjiang tu pasti bismillah ndak takana doh, atau ko. Jadi kalau ndak takana mambaco bismillah doh, ndak ado manyabuik bismillah doh, fahuwa abtar. Abtar ko putuih Pak Wali. Ndak dapek barakaik e doh. Nyo, kalau di ateh dunia ko kecek nan tuo-tuo, Pak, bia saketek lai berkah. Banyak urang nan kayo tapi iduik e susah, ndak berkah. Banyak pitih e. Tinggi pangkek e. Bini e je urang. Bini e. Iyo. Iyo, bagai e tu lai. Rancak bini e. Tapi dicaliak iduik e susah. Payah, susah, panik. Ditanyo, "Baa kini nyo jo?" "Payah ngko. Panik ngko." Apo masalah e ko? Ko masalah e adolah karano tidak berkah. Razaki nan dapek ndak berkah, umua nan diagiah Allah ndak berkah, iduik ndak berkah, anak istri ndak berkah. Ada apa? Karano jauah dari la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Urang kalau lah jauah dari Tuhan deh, iduik susah taruih nyo. Kecek Tuhan dalam Quran, "Man a'rada an zikri, fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kecek Tuhan dalam Quran, "Barang siapo nan berpaling daripado pedomanku, daripado Quranku, tarimo iduik susah taruih nyo." Kadang-kadang ibo lo awak caliak urang tu, ndeh. Pitih lai sambuah, tapi ndak amuah salasai dari masalah. Masalah ini, masalah itu, masalah inyak, masalah iko, paniang, ndak lalok mato malam lah. Naiak gulo e. Dioper ka Pariaman, rumah sakik Pariaman ndak buliah lai doh. Tapaso dioper ka rumah sakik lain. Rumah sakik Pariaman kini khusus untuak urang kanai sipit, anu, Covid-14, Covid-19 kini ko lai. Itu je nan baubek ka Pariaman ni, ko sare ni ndak buliah masuak kini doh. Lah, jadi, ulang baliak kaji, 6.666 ayat, dasarnyo dari tujuah ayat. Ulang baliak deh, ya. 6.666 ayat, dasarnyo dari mantap. Kana-kana tu deh. Sabab nuzul Quran, kecek Pak Wali mau tanyo tadi, lu ado deh ko. Iko partamo, antah iko lo tarakhir, ndak tahu mah. Entah yang pertama dan yang terakhir kali. Nah, untuak rayo bulan puaso katibo tu ko, lun tahu lai doh. Tali duit je laki tu lai tendak tu. Kondeh ko lah bara umua tadi ndeh. Nan mambulakang kami ko, ah. Lai ndak kama ko lah maunjua, manga ndeh ka lakang maunjua. Alah, sagalo Pak Wali, Pak Wali cucu andeh ni mah. Sagalo dek Wali maunjua ka muko, Wali anak. 12 umua ndeh ko. Oh, ayo. Maunjua ka muko, ndak buliah ka lakang doh ndeh. Alhamdulillah. Di Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Jadi, kalau kito lah tahu asal Al-Quran dari Al-Fatihah, maka Al-Fatihah dalam sumbayang wajib. Tanyo cek ngko, kalau sumbayang tarawih tu imam e agak capek ngko. Ndak takaja dek kami, ndak kami baco Fatihah baa ngko. Ado tanyo. Manompang gonceng jo imam. Maaf, Ibu, dalam mazhab Syafi'iyah, indak sah sumbayang awak kalau ndak pakai Fatihah. Mazhab awak, mazhab nan lain ado nan sah. Allahu Akbar, jo nyo niang je tu. Ah, imam ukur jo kuat lah. Tapi di mazhab Imam Syafi'iyah, mazhab nan kito pakai, kito wajib baco Fatihah. Bilo baco, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kecek imam baco Fatihah deh. Imam capek ko, "Bismillahirrahmanirrahim, qul ahad, bar, bar." Oh, asal angkat capek imam ko. Ndak baa doh, pi jan dulu pado imam sarak e. Nah, beko tu imam alun takabia, dah lah Fatihah je. Dia dah. Imam alun tagak tu je, dah dulu dah je. Baru dah takaja, sarak. Ha, imam lah baco, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Ah, mulai lah baco Fatihah lai. Kalau rancak iko, sudah imam tu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kecek imam baco Fatihah lai. Kini ayat imam kan agak panjang, inna anzalna ni mah. Pi kok tibo di inna a'taina, ndak takaja juo tu lah jo. Inna a'taina tigo ayatnyo, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Awak bismillah, alhamdulillah. Nah, ndak dibaco Fatihah bangko. Ah, ndak sah sumbayang awak, sabab wajib. Tu baa caro iko? Usahoan, pokok imam ko dari dulu baco Fatihah pado awak. Nah, indak buliah awak dulu pado imam. Ari dulu e, Pak Wali. Awak tahu hukum e ko? Kalau ndak dibaco Fatihah urang ko, ndak sah sumbayang awak ko. Ah, imam sadang baco Fatihah lah ampia sudah, awak baco Fatihah. Kalau babisiak kan ndak sah, lamo nan dareh ndak ado. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Kiro e dapek imam nan cukup patuih ko. Salis, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, ndak usah ikuik itu lai tu. Eh, apo nak dibaco ko, Mam? Capek ko tu, Jem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, ndak ado jadi imam ni. Yo, ado nan kancang cokor roda, yo. 10 dalam TV nampak tu, ah. 10 minik putuih 20 rakaat dia. Ah, sumbayang, eh. Ah, ndak ado tumakninah, ndak sah sumbayang. Rukunnyo 13, taratik sarato tumakninah. Oh, kancang. Api jan lambek na lo jadi imam. Paniang lo urang ni, eh. Allahu Akbar. Dibae balagu. Bismillahirrahmanirrahim. Urang tuo-tuo tu lah bakikicuik pinggua mano. Ado ko iko jo bisuak imam ado ka sumbayang siko lai ko. Iyolah bakelok-kelok pinggang manahan kantuik e jak tadi awak. Ah, baco ayat macam panjang. Ah, imam ndak mangarati. Kecek Rasulullah, "Iza adakumul imam." Ah, jikok seseorang kamu jadi imam, mako pendekkan sumbayangmu. Kalau jikok kamu sumbayang infirad sorang-sorang, falyutawwil. Kalau sumbayang sorang, bueklah agak sajuih bara. Awak sumbayang tahajud deh di langari sorang e nyo. Kebetulan awak hafiz, ah, bacolah saujuih. Ganti mapa. Pi awak jadi imam, nan tuo-tuo sambuah lakang. Baco ayat e anu, "Lam yakunil lazina kafaru," satangah jam balagu bayati lo lo. Bismillahirrahmanirrahim. Kok nyo ado nan gadih nan rancak di lakang ko maikuik sorang. Ni imam ko kadang babahayo lo, kalau ado nan rancak-rancak ko, nyo agak balagu. Bismillahirrahmanirrahim. Ditarangah dek si Desi gitu tu. Ah, nyo si Desi mau bajago. Ha, tu bahayo, bahayo, kalau imam main bujang. Tapi kalau imam main lah baumah model kami, ko ndak ado, ya kan? Ah, awak lo pernah jadi imam tu bujang-bujang dulu. Iyo, banyak pangikuik wak nan gadih-gadih, ya, saudara. Alah, bini wak ndak ado sato sumbayang paja gadih tu surang lah. Ah, iyolah kacau. Ado dulu ambo tu jadi pakiah, jadi imam, ambo dulu gagah. Jadi pakiah lo gagah. Kini ko apo juo ni? Alin doang. Buliah, duo buliah tanyo. Yo. Cuntun cungkun aja ko. Bismillah. Oh, ado urang congko. Ale. Nyo gambar rendeh ne. Iyo gambar rendeh ne. Apo iyo kato? Yo, padusi singgo dado. Kalau laki-laki, nyo dak lo wajib ka rendeh, ha. Jan beko gara-gara iko bacakak lo awak ye. Ah, tu, kau sing urang mawai talingo. Ah, tu pun ko jadi. Ndak. Kalau urang laki-laki, sampai ka talingo. Kalau padusi, mangko ndak buliah ka talingo, tabokak beko katiak. Sabab katiak urang padusi ko baun patuih. Ha, Allah baa mangko puo ditembak ko sabaliak. Ha, tu mangko eh. Ha, tu mangko. Iyo ka, tu mangko ndak buliah ka ateh mode ko padusi doh. Ha, tu dah ndeh, Allahu Akbar. Ha, lah buliah, bagus. Ha, yo buliah ndeh-ndeh yang berhormati. Lah, tentang apo itu ko? Tentang dasar Al-Quran. 6.666 ayat, asalnyo tujuah ayat. Baa mangko tujuah ko? Karano isi kandungan Al-Quran ini juo tujuah. Ambo pernah sampaikan, Bapak Ibu, Allah tu manjadikan banyak nan tujuah, Pak. Caliaklah, langik bara? Tujuah. Bumi? Tujuah. Ari saminggu? Tujuah. Ampulai awak? Ko tujuah lo ko jawab, eh. Melah tujuah je sado alah, eh. Kalau tujuah lo ampulai andeh. Ah, gatan deh namonyo. Tu iyo, awak lah tuo, ampulai tujuah. Astagfirullahalazim. Maaf ndeh, ambo bagarah ndeh. Ah, jan ndeh bawo lo pulang ko tu. Bangih anak andeh ka ambo ko. Cuma ambo bagarah dunsanak yo. Lah, jadi kini nan tujuah ko, Bapak Ibu, ari awak lah talabiah, Bapak Ibu. Jam 11 lagi kiro yo. Awak ngaji tadi laki jam 10.30 cewaknyo. Kiro e kaji agak lasuah, andeh ko amuah tanyo-tanyo, eh. Lah, kini ditampaian isi kandungan Al-Quran nan tujuah ko gak ciek atau duo. Kandungan Al-Quran ko nan partamo sakali hudan linnas, pedoman hidup. Nan kaduo, isi Al-Quran ko, Bapak Ibu yo, syariat. Nan katigo, tarikh. Tarikh ko sejarah. Sudah tu isi Quran ko kabar gembira tentang surga. Nan katigo, kabar patakut. Nan kaampek, syifaul qulub, ubek hati, penenang jiwa. Nan katujuah, isi Al-Quran, Bapak Ibu, adolah, bara ruan namo, eh. Nan katujuah lupo, beko takana mah. Lah, jadi ko hudan linnas. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum, mantap. Itu dalam Quran. Sabalun ayat tu turun, umaik Islam ndak ada puasa Ramadan. Sabalun ayat tu. Jadi, ayat ko turun di Madinah. 9 tahun Nabi ka berpulang ka rahmatullah, berarti Nabi wak puaso 9 tahunnyo. Nabi Muhammad tu dapek bulan Ramadan ko sambilan kali dek nyo ningga, eh. Sabab surek Ya Ayyuhallazi, ayat Ya Ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam ko Nabi lah pindah ka Madinah. Ndak Nabi di Makkah je lah. Lah hijrah Nabi ka Madinah, 9 tahun Nabi ka maningga, atau 10 tahun ka maningga. Ah, baru turun Ya Ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Mako diwajibkan puaso, Bapak Ibu. Sia diwajibkan puaso ko? Seluruh umat Islam yang baligh, anak-anak tidak wajib, cuma dididik. Ambo anak ambo ado umua 5 tahun 4 bulan, Bapak Ibu. Nan paling ketek. Dek karano di Tomah tu ndak ado urang nan makan surang alah juo doh. Mako talok lo puaso, ambo heran ambo. Paja ketek aluih. Puaso, eh. Ah, sabuah puaso rendah tu. Karano nan dicontoh di Tomah tu nan makan surang alah, eh. Induak e kan ado, kalau urang padusi matah-matah kan ado wakatu ndak puaso, eh, tu. Urang padusi matah-matah ko mujua, eh, ko. Dapek bonus, gai 7 hari. Tapi ingek ibu-ibu, eh. Ibu-ibu nan matah-matah. Wah, uni-uni. Urang mawali cek tu, ah. Kalau tibo haid awak, jan dicaliakan ka anak awak, awak makan. Mamanah ambo, kapan paralu tahan lo lah. Tapi puaso dak buliah lah. Iko ndak diangek laki, eh. Awak minum nyo dah, cek. Makan sampelo, eh, tangah jam 11. Pulang-pulang, aduh, peak, cek. Awak makan sampelo, cek. Baa ndak puaso kau? Awak haid dah. Aden haid lo nyeh, kaja minum le. Sato lo nyo laki ko murah je dapek haid, eh. Den haid lo nyeh, minum le lai. Bismillah. Di mau ibu muda, ibu-ibu muda cantik, kalau anda dapek bonus, ko ndak bonus, Bapak Ibu. Iko wajib dibayar. Nan bonus ko ndak bayar lah. Tibo haid awak, mako tolong jan dicaliakan ka anak awak jan haid awak. Kalau suami awak mungkin nyo tahu awak sadang haid. Tapi kalau anak awak tu mah tantu nyo aluih urang. Kan disabuik, "Pak, den badarah nampak di angga tu kan sabuik kan." Ha, ndak ado sabuik kan. Ndak, jadi kalau awak haid, jan dicaliakan ka anak awak, anak awak nan kenek nyo puaso. Jan dicaliakan. Pampalu awak makan tu agak di dapua sakenek. Buek di bawah ampek tidua kan makan. Manjaga situasi keadaan. Ambo yo pacaliak bae, Bu. Ambo heran. Ambo lah 15 hari, dewasa, gadang. Anak ambo 5 tahun 4 bulan baru. Bisa dinyo puaso lah 13 hari lah. Cia dinyo, a masalah iko, kado saumah ne, ndak ado nampak makan sahari doh, ndak ado minum sahari nampak doh. Dikiro anak-anak ko maaja yo batua bana, ibda' binafsika. Mulailah awak lo. Awak ingin anak awak ramah, ramah-ramahlah kecek jo bini awak. Pasti anak awak ramah lah. Tapi kalau awak macam caweknyo, "Oi, kalera, ma nasi den?" Manggabo-gabo jo di tamah tu, anak awak lansuang di kopi tu. Kadang kek amak tu bakalera lo, eh. Entiang lo anak kini ko, abak tadanga den tangah tu kek amak den buek lo, kato je. Astagfirullahalazim. Lah baliak kaji awak. Kini masalah puasa. Puasa itu apa? Puaso tu mangandalikan sagalo nan mambatalkan puaso sajak tabik fajar sampai tabanam. Tabik fajar siko jam bara deh? Jam 5. Jam 5 kurang saparampek lah, nak. Lah tabik fajar jam 5 kurang saparampek ko. Jam 5 kurang saparampek fajar tabik. Awak tabik fajar, mulai di sinan dilarang makan, minum, bobo suami istri. Tigo tu nan gadang yang ka tahan. Murtad, ndak mungkin. Awak ka murtad. Mutah yang disingajo, ndak mungkin. Mamasuakan sasuatu ka nan balubang di tubuah, tahan lo. Iruih gali-gali talingo awak ko diambiak bulu ayam digisian. Oh, ndak ado, apo namo tu, katembak, anu namo tu nan ado dijua lo dek urang, apo namo, khusus pancucuak talingo kuno, eh. Ah, jan siang ari tu. Ah, kalau malam cucuak lah, baru talok laki pagi cucuak lah tu. Liah lah. Liah ado nan balubang, tamasuak iduang, talingo, muncuang, sagalo lubang lah. Ah, jan diantak-antak. Jan dicucuak-cucuak. Kau cucuak lah engkau, batal puaso iyo, sabab mamasuakkan sasuatu kapado nan barubang, kapado nan baronggo di tubuah, mambatalkan akan puaso kito, dunsanak yang hadir. Hati-hati tu, walaupun sepele, pijan. Iruih awak, talingo, talingo. Ah, masuak sajo kateh. Masuak kalingkiang ko sarolah ka iduang. Dapek utak ai senek deh. Kalua deh, tabao senek, ah, kiro. Ah, batal puaso deh. Makan, tatahan. Minum, tatahan. Bahubuangan suami istri, tatahan. Ah, nan indak tatahan, nan indak tahan bagunjiang. Bingik, sakik ati, mampitanah, maribah, basumpah, marabo, babuko talalu banyak. Ah, tu ndak tahan awak tu doh. Babuko talalu banyak urang laki-laki punyo karajo tu. Duo embe abih dek. Bara tu buko. Lah sangkiah paruik. Ndak surau jo, surau ari ko je. Paruik barek raso yo. Paso tatilantang tangah rumah. Kek pintu lo tu lek. Ah, kecek anak, "Bak, jan di pintu tu duduak, Bak, awak ka surau," kecek anak. Longkah je lah, kecek. Paruik gadang. Di ujuang dek anak dari dapua lagi tu. Paruik abak gadang. Dek duo embe minum bujak. Ha, di ujuang, parah jo ka ujuang, paruik gaek ko malumpa ka ateh, tapijak dakek pusek. Malatuih ateh bawah. Tak! Ha, apa gasean ko, dek babuko talalu banyak. Ko, babuko batal lo puaso. Ndak puaso batal lo. Pahalo puaso awak bileh, tam. Pahalo, puaso sanyo. Awak lai puaso 30 ari, ko lai manga 30, 60 ari buek puaso tu. Tapi ndak ado bapahalo doh. Baa ndak bapahalo, dek babuko talalu sambuah. Banyak bana babuko, eh. Ha, babuko nan babuek kopi, ah, ko kami mudo mo jo batunja tadi satandan. Ah, yo duo embe, anak, "Pikin, anak poso, mampia lah kami." Ah, anak lah manggigia pusek, lalu, ah, dinonoh e tujuah embe-embe. Bini lah cameh dek ka tingga awak. Ah, jadi itu kan bunyi dongeng tu, Tungku. Mukasuik ambo ndak saembe tu lalu. Mukasuik ambo, kalau talalu banyak bana awak babuko, banyak akibaik, magarik ndak salasai batua. Ka tarawih ka surau awak lah latiah batua. Babuko lah gak sagaleh, gak duo galeh, makanlah buah gak ciek, atau lapek sapuluik gak duo. Baelah magarik dulu, sumbayang magarik dulu. Sudah magarik lah gak dingin badan, raso urang makan, lah suah makan sajo. Ko indak jak babuko tu sampai makanan suah tu. Tam babukoan nasi, ha, lah habis lah. Pakan nasi samo nan lamak, gulai samo lado jariang, nah, la ilaha illallah. Ndak dapek ka dibaco, kiro hangiah tu nak makan tadi. Nah, sumbayang jajo je, sumbayang ade kau, kau nampak dek kau, ha, ha, je. Antuk, ha, je. Tagak ado talok deh. Ah, hati-hati, iduik sanak yang berhormati. Ini yang maingatkan kapado kito, kito masih ado tingga puaso 14 ari lai. Baa 14 ari lai ko, mungkin puaso bisuak ko 29. Atau kok 30 ah, tingga 15 ari lai puaso ah. Hati-hati, yang mambatakan pahalo puaso babeda jo nan mambatakan puaso. Kalau mambatakan puaso, makan, minum, mamasuakkan sasuatu yang balonggo ka tubuah, murtad, sudah tu mutah yang singajo, sudah tu lingkau, sudah tu berhubungan suami istri, tatahan dek awak sudah lah itu. Cuma ado nan dikhawatirkan, ado limo macam nan ka mambatakan pahalo e. Baru awak, yo batarangan e, wak. Lambek no awak pulang ko ndak? Ni ndak baa lambek pulang. Tu dia nyo awak ampia sikonyo. Iyo, mako ndak mau sampai lo, beko ndak lasuah lo, ka sabab Ramadan. Ko isi Quran. Proses turun Quran lah mau salasaian. Kini isi ciek ko, Bapak Ibu yo. Jan sampai kito minyak abih, samba taserak, samba ndak lamak. Awak lah payah sabulan bapuaso deh. Kiro e ndak ado bapahalo sangeneang lah. Kama pahalo iko? Pahalo e abih dek gunjiang. Pahalo e abih dek bingik. Pahalo e abih dek sakik ati. Pahalo e abih dek basumpah palasu. Putuih-putuih je lidah den kok ado den manyabuik itu. Tu basumpah palasu namonyo. Sumpah nan batua ko, demi Allah, ambo ndak ado manyabuik doh. Ha, tu. Sumpah tu, kanai tu, Pak. Pi, ado kok ado den, putuih-putuih kaki den kok ado den kin. Ha, namonyo kecek tu. Kok ado den ditembak patuih den. Kan zaman-zaman lalu, lamo tu dia tu. Itu sumpah palasu. Bata dinyo pahalanya. Bagunjiang, bata pahalanya, puasanya tidak batal, cuma pahalanya yang batal. Kan musibah dek awak namonyo tu. Pahalo e ndak ado dapek doh, puaso e dapek. Puaso lai bakaciang kuruih lo awak dek. Iyolah kuruih lo awak tu salamo bulan puaso. Tapi ndak ado dapek pahalo sangeneang alah e doh ko. Minyak abih samba ndak lamak, ilia barago mudiak basenggan, disangko galeh lai ka balabo, kiro e pokok nan. Nan katigo, nan batal puaso, mancacek dan maupek. Lai ado minantu awak mantan lapek, namonyo di kampuang ambo pabukoan. Kiro e lapek paja ko ndak ado bakacang dalam e doh. Iyo, nyo kalau lapek sapuluah itu supayo urun kan pakai kacang. Diagiah kacang, ah, kacang aja ya. Ayo kacang bagoreng. Mau dipipiah, haun deh tu. Kiro e minantu e ko. Ndak ado pakai lapek ko. Lapek e lai bakilek untuak kadang-kadang. Sakarang tungkahan dibuek lapek tu. Yo kadang lapek. Tapi dibukak e lapek tu, dalam e ndak ado, lai bainti-inti sindiang e. Ndak ado lo bakacang tu. Tu ndak arun e doh. Kambia lah. Kambia. Sapara kambia masuaknyo. Ah, sudah gunjiang, maupek, ah, den minantu den yo bana, den pado kamari ndak ancak, ndak usah. Baa ni, caliak di koko lapek e sakarang tungkahan, tapi inti e ndak bakacang. Iyo, iyo. Ah, pandai ati e diagiah je, cucu itu 20 ribu lai pitih. Ah, tibo di rumah minantu, kalau bata puaso lai, pahalo lai. Urang ndak baparasaan, 40 lapek awak anta ningken. Pakai sunggang ayam lo tigo. Pakai muambu lo ampek ikua, 20 cucu e diagiah pitihnyo. Ndak baparasaan urang Koto Dalam ko, ah, sa Koto Dalam ane kanai. Nyo rumah di Koto Dalam, ah, sa Koto Dalam nyo wali-wali lagi tu kanai deh. Koto Dalam mah ko, Koto Dalam mati bawa, Koto Dalam. Koto Dalam mano masih ko induak? Selatan. Oh, nan wali siap tu ajo wali-wali. Nan wali siap kanai deh. Alah, lah jadi gunjiang, lah jadi maupek, mintuo maupek, bata pahalo. Minantu tadi diagiah pitih 20 ribu, maupek lo e. Masa lapek 60 diangkuik 20 ribu diagiah pitihnyo. Ayam songgiang tigo lo diangkuik tu. Hanyo baojek lo ampek ko lo ojek engken tu. Ah, 20 diagiah cucu e. Ayo ndak baparasaan nampak e ko tu. Ah, akhirnyo Bapak Ibu, pahala puasanya ludes, pahalo puaso mintuo abih, pahalo puaso minantu juo ha, habis. Anu mah itu, upek maupek. Tibaannyo ko puaso ko awak, Puaso tu, Bapak Ibu, banyakan sabar, sabrun yang jamil, sabar yang indah. Pado awak, tibo minantu awak mangkuik pabukoan, alhamdulillah. Kiro e, amba layak e dibawa e. Sadarlah, baa mangko amba pabawaan minantu ambo ko. Karano ari sadang bulan puaso. Sadari aja, nikmati aja. Kalau nan baredar kini ko, syukuri apa adanya. A nan ado, syukurilah tu. Makan nasi ndak ado tu, Angku, uwokan talua balah duo. Sabalah Angku dek awak, sabalah dek awak lah. Karano disalahan jo pamarintah, pamarintah awak ditagah kalua. Ndak salah nyo lah barupaya, ko dapek pamarintah, ko panganai ni. Bisuak aja abih corona ko, lapeh urang tu lah. Tu dapek DNM mah. Pi pado jan kanai nan sadolah, disuruah lah PSBB, lockdown, sagalo macam tu, usaho pamarintah mah. Syukuri je lah apa adanya tu, Angku. Iba awak dek Angku. Ramadan datang untuak mauji keimanan kito. Ramadan tibo untuak maaja kito. Ramadan kito untuak mandidik kito samo bulan Ramadan. Indak bagunjiang, indak sakik ati, indak maupek, indak manyumpah, indak marabo, indak babuko talalu canguk. A bahaso siko tu. Iyo bana digundai pabukoan tu ampek embe. Jan. Lah, sudah tu lai Angku, tarawih malam. Ko nan jadi masalah kini ya. Kalau bapuaso, Pak Wali, bisa awak sadonyo, Pak Wali. Pi nan tarawih, kalau ndak ka surau, ambo jamin 80% masyarakat awak ndak bisa tarawih sorang doh. Cubolah dipareso ko Mak Labai, Ungku ah. Pai awak ka umah urang, kalau ndak ado e ka surau doh. Pareso di umah tu, ndak cukuik ge 60% nan iyo bana tarawih di umah tu. Awak sajak bujang wak, sampai kini lah baranak lo wak, lah umah lo samo jama, alun ado nampak dek wak urang nan indak, nan di umah tarawih doh, baru kini bungonyo. Ndak ado lo tarawih, sabananyo ndak pandai lo tarawih sorang tu doh. Apolagi 20 rakaat. Maetong aja ndak pandai ya lah. Beko kayek, alhakumut takasur, kapa dia sampai ka auzubillahi minas. Maetongan lah bara kau, lah bara aja. Kalau kami tantunyo, ayek je etongnyo. Lah tibo di iza jaa nyo, ciek lai tu je. Tibo tabat yada, tabat yada, hambilah abi watab ka jemaah, lah salasai tu. Tapi kalau awak sumbayang di umah, baa tu dah. Tu dikecek bini awak, "Kau tukang etongan deh, den imam." Ha. Tu lah, tu je lai. Sabuah, ndak lo apa tu. Ado urang batanyo ka ambo, "Ko, awak sumbayang tarawih di umah, oke lah ko. Pi ayek ndak apa doh ko. Buliah ayek itu ka itu je." Tu jawab dia buliah. Kulo lawah e sarolah ko. Tapi kok itu ka itu ndak buliah doh. Allahu Akbar, itu ka itu, itu ka itu, itu ka itu. Itu ndak sah. Itu ndak buliah tu dah. Tapi kalau kulo lawah e yang pertamo ko, tu, kalau berbeda yang kaduo tu ya sampai buliah, ko buliah. Nan ka apa dia sajak Al-Mutakasir sampai kulo berbeda, katimbang dak banyak masyarakat awak dah. Jadi ka tarawih awak ka masajik atau ka surau. Alhamdulillah, untuk nagari Koto Dalam, walaupun baa bana PSBB di negara, di Provinsi Sumatera Barat kini ko, nan awak ka lai ndak do, lai ka surau taruihnyo ndak? Ka lai ka surau jo awaknyo, eh? Tahan-tahanlah kiro-kiro 14 malam lai, Bapak Ibu. Sudah tu beko di umah lai. Buek kue sapik ka sangenek. Ndak banyak nan buek kue kini ko ndeh. Bo urang nan ka barayo ka umah ndeh, ndak bara lo doh. Sia nan ka barayo ka umah ndeh? Nyo ndak do pulang anak ndeh tu doh. Sia lai, minantu ndeh tu nyo takuik ka mai, beko kanai dek corona beko. Dek rayo bisuak bali dagiang ndak usah banyak-banyak bana. Jo baju-baju rayo kan, nakan ndak usah bali lai. Kama ka barayo, Pantai Piaman ndak bukak bisuak doh. Pantai Arta batutuik, alai, Malibo tutuik. Jam Gadang Bukittinggi ndak buliah bakumpua sinan. Kama awak ka barayo? Pakailah awak, yo ndak ado bali-bali baju rayo ado. Baju pulang di anu patang aja bali. Baju putiah pulang di Makkah, apo pakai di rumah. Awak lai bali baju salai patang di Makkah. Itu je awak pakai di rumah. Alah tu. Kama awak ka barayo? Dio, Bapak Ibu, harapan dengan Ramadan ini, dengan turunnyo Al-Quran ini, mari kito berbenah. Kito biasokan mangandalikan hawa nafsu kito, dan kito biasokan baca Quran teratur, kito biasokan salat malam. Kalau lai talok ka surau, kalau masih di siko ko, alhamdulillah, lai rami awak ka surau, laksanakan. Kok ado kampuang lain nan indak ado mambuek tarawih, dek takuik, dek waspada, silahkan tarawih di rumah, Tuanku. Ndak pandai awak tarawih di rumah, Tuanku, cari surau di ma ado urang batarawih. Tu model tu caronyo lai. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, itulah isi Al-Quran, membentuk manusia yang beriman dan bertakwa kepada la ilaha illallah. Maaf Ibu, lah 11.30 jari kiro Bapak Ibu. Kecek pokoknyo 11 jo tadi tu lai. Itulah hasil kito manuzul Quran kini. Pertamo sekali ambo mambuek kesimpulan, kama juo, manga juo, apo juo nan dibuek, jan lupokan la ilaha. Man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah, dakhalal jannah. Barang siapo akhir kalamnyo kalimah la ilaha illallah, mako masuak sarugo Jannatun Naim. Nan katigo, Bapak Ibu, perhatikan puaso kito. Jan sampai usak dek bagunjiang, jan sampai usak dek maotan lapa, jan sampai usak dek karano bakoa.